Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Het, si bocah berisik banget ya. Udunan anda. Halo guys, dalam video kali ini gua akan memberikan fungsi dari alat ini nih. Apa namanya ini? Pokoknya dalamnya ada gas ada gitu dah. Oke guys, udah langsung aja ya. Jangan banyak-banyak ngomong dah. Langsung aja deh praktekin ya. Sini loh. Nah, sini ya. Nah, ya, oke, sip. Oke. Dulu. Jangan ditular di rumah ya. Songong. Nih. Aduh. Nama gua Office Boy, itu pahlawan yang bisa terbang. Jangan coba-coba lakuin ini di rumah, ya. Nggak ada bos. Lah, lagi ngapain lu, Im? Ini gua lagi ngongok ban. Bocor emang? Kagak sih, kagak bocor. Temen gua heran aja sama ban gue nih. Lah, emang apa ban lu? Kagak kok. Gua aneh sama ban motor gua. Kok ban gua bundar ya? Gua aneh, orang-orang pada bulat. Ya, itu mah sama baik. Ah, ada-ada aja lu mah. Lah, lu mau kemana itu? Ini gua mau main ke rumah lu. Lu sini masuk, ngapain masih di luar? Ya udah, gua masuk nih ya. Ya udah masuk, lu ngapain jadi betapa di situ? Lah, siapa yang mau betapa? Ini gua mau masuk. Udah lu diem-diem aja, liatin gua nih ya. Ya udahlah, serah dulu aja. Keren kan? Lu mah pokoknya keren, lebay lu. Lah, lebay yang apa emang? Itu ada pintu tuh samping lu. Lah, iya ya. Gua nggak tahu ada pintu. Kotok berarti mata lu.